uqbel lefjer, ccix n lǧameɛ werɛad yuki. Ul-is ifsus am yifer, iswa lqahwa s yifki. Ur isɛi amkan di lbiru, ur isɛi ccɣel nniḍen. Ccɣel-is netta d amiru, calba d iqirniḍen. Taqrabt-is ɣef tayet, deg-s aldun akked rrecca. Taṣennart tiqeccin d tqerɛet, ihegga-ten-id sɣur leɛca. Taɣanimt-is seddaw teɣruḍt, atan iṣubb ar lebḥer. D ass n lɛid neɣ d ass n lbuṭ, ur as-d-uqiɛ ur as-id-ḥar. Yessen yiwen akken n wemkan, mazal din azal tardast, werɛad i tt-iɣumm ssiman, akin leǧwahi n tsallast. Mi yebḍa rrif n waman, mi ara tebdu temlilit, weḥd-s netta akked yiselman, amzun iɛawed talalit. D tameɣra mebla inagan, ala lebḥer akked yigenni. Lǧennet am tin ur tt-iskan, i win ur nezmir i tsusmi. D tidet tikwal ittɣiḍ-it imili-nni i d-yessalay, meɛna akkagi ay d ddunit, fiḥel ma iɣezzif umeslay. Yeẓra kullec d targit, ay akken i d-tusa teswiɛt, yiwwas ad texsi teftilt, am win isuḍen tacemmaɛt. Mi d-yeṭṭef azal n tmeqlit, ad ten-yerr ɣer daxel n tbelyunt, ad iɛeddi ad d-yaɣ tabyirt, skud mazal la ttnuzunt. Neɣ ma yehwa-yas-d ufuru, akka kra n tikkal, Calba-nni akked imiru, yettak-iten i yimeddukal. Ur yelli seg wid d-ilulen i wakken ad cerɛen wiyaḍ, mačči d netta ara sen-imlen d acu i d ṣṣwab, d acu i d leɣlaḍ. Ur izeɛɛef, ur ireffu, ddunit-is d yiwet n tardast, n lǧennet ur nkeffu, akin leǧwahi n tsallast.